kanya na tapulos kawan tiulong na. Saan nalingid, nakurapay ti adda panagbiag ti pamilya ti Pimusay, ani Henaro Chera iti baksil anggad, banggen abra, kalpasan ang mapapati ang nakimat, itay na palabas sa lawas. Isu at abdul makatulong di depada naman nalon, ken miyembro ti Sunrise Producers Farmers Association ti anggad, na pagtutulagan da, iti nisuat ang meeting iti Domingo, iti parang ipa iti tulong babay iti kontribusyon da, ang makaot manipod iti maawat naman nalon, iti ayuda ti gobyerno. Ay na-aprobaran, dito yung kontribusyon ti tunggal may isang miyembro kita 200 no DJ member ti matay, ken adamot talo nga beneficiary nga allowed nga iso tinag majority inapproban ti majority 100 met sir no DJ beneficiary ti iyad adyo ni apo ta iso ti matay. Ti pinangilawlawag ko ngamin dito sir ket kasla namin kunak. Kasla namin gapota ag-contribute nga rod ti tulong para ti natay. Dito nga makolekta han nga masingir nga sigod no adda matay nga miyembro. Iti pamiting ko kadagiti kakadwa nga miyembro sala ang masingir DJ na pagtutunosan nga kantidad jay umuna nga schedule iti cash assistance nga agaputi gobyerno tayo. Either nga agapuken ni Apo Mayor, agapuken ni Apo Gobernador, agapuken ni Apo Congressman, wenno national ti paggapan na sir deta nga cash assistance. Isonto laeng ti pinaka singir na data nga 200 wenno 100 man santo may danon di ti pamilya ti natay nga kadwami nga miyembro. Indolwan mismo ti kapitan ti barangay, dahito aganwat, nga dan kagem ang makatulong. Adda ngamin idi ununana adda metlaeng namin dito anggad. Ngem nagproblema so nga nay insardeng dagiti miyembros. Napanunutak ta awan met ti makitak nga sabali nga paggapuan iti tulong nga para kanyada. Adda met may ti barangay nga tulong para kanyada ti pamilyada. Ngamhan na nga makater amin di kasapulan da. So napanunutan ti no motibiyang nga ornosek dagiti kakadwa nga miyembro tapno adda makolekta maornos nga kantidad nga para ti pamilya ni Henaro Chera ngamhan laeng para kanya na ta naaprobaran met ti kaadwa na ti miyembro tapno dala ta regular sir nga maornos. 130 ti aktiba miyembro ti asosasyon, kena group 90 ti nakatenda iti meeting, kani manamong dati naso aganwat. Manipod iti na masityo, nakakunda di 20,000 pesos, adago sa nayawat iti pamilya Chera. Sa paila ko man dati nga tulong ket may iba nagti nasaya at para kanya na. Ken no anya man no sinuntuman ti mabalin nga sumukat kanya na nawayan to datoy presidente dati tumulong nga mapan mani kwa iti papel na no sinuntuman apo iti mayat nga mangsukat kanya na. Ipakamu met kanya yung may panggap di life insurance na nalpas di kalman nabukel nga 20,000 datoy mayawat kanya yung amin ket pagyamana met apo dagiti padami nga farmer member ti asosasyon ti ayatyo nga nang ted dati nga tulong iti kadwa tayo nga Pimusay. Saan may tanalapdan ti pamilya ti agbaling nga emosyonal? Yaman na mata po tada ng tulong kada kami nga nang kunading ko ta apo mut plus suna so nga dakkel nga yaman mi apo dati nga naawat mi kakatindad apo dati kapsat ko nga nanumu apo. Ibilang dadakila tulong dayto iti pamilya para iti panangidulin ti bangkay ken para iti nabating anak ti biktima. Malagip nga dan ti 5 anak ni Manong Henaro agtawin ti 18 ti naunaan idinto 9 ti inodyan ken may salaing tagbasbasa baban iti ALS program. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.